podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Helo a chroeso gan y siawn i podlediad cyntaf yn 2026. Gobeithio mae pawb wedi mwynhau y cyfnod o'r wyl a wedi gwylio rhywfaint o rygbi hefyd. Heno, dyn ni edrych yn ôl ar geimiau darbi ac ymlaen at y geimiau yn Hwpan Ewrop dros y blynyddoedd hwn. Awn ni dechrau. Helo a chroeso i pawb. Dafydd, blwyddyn newydd dda, ti'n oce? Blwyddyn newydd dda i chi ddau, Nick ac i Owain. Fi'n iawn, diolch yn fawr. Fi'n blaen dilais ar hyn o bryd ar gyrion cwm dilais yn gobeithio croesi bysedd am tymor bach o eira ar gyfer y fori hefyd. Grêt. A croeso eto, Owain. As ti wedi bod rhan o pod, mae canlyniadau'r y Dreigiau wedi gwella. Dwi'n gwybod that's just coincidence, ond sio ti'n eich ymlaen a sôn am y ffordd maen nhw wedi gwella. So mae pethau efo chdi, anyway. Oedd yn iawn fan hyn, fel mae Dafydd wneud, mae un llyged yn edrych mas y ffenest i weld beth mae'r sefyllfa mynd i fod, ond falch iawn taw yr adeg mae'r flwyddyn, mae cyfle sôn am llwyddiant yn y rhanbarth a bach o, newyddion positif, ond heddiw mae Dylan Lewis di trio wneud ei gorau glas i gael Wainwright i aros. Mae'r newyddion di codi heddiw oedd pawb yn disgwyl. So, bit tainted, ond lot o positif i drafod heno. Edrych ymlaen. Greit. Ychydig yn bryn o'r nifoedd heno gyda salwch. Gobeithio bydd Andrew nôl wythnos nesaf. Felly byddwch chi hefyd wedi sylwi nad yw Carwyn gyda ni heno chwaith. Amser brysur iawn iddo fo. Mae wedi cael penderfynu, cael brec bach. Ond felly rydyn ni yn diolchgar iawn iddo fo am fod yn cyflwyniad mor ardderchog dros y flynyddoedd. A mae o'n gwybod os byddwn nhw'n cael eu cysawu yn y dyfodol os o'i ail ymuno ni. So diolch eto i ti, Carwyn. Oce, amser ni rwan siarad am chydig bach o rygbi, gyda geimiau darbi yn cael eu chwarae o flaen torfydd mawr iawn hefyd. Aethon ni mwynhau y geimiau. So, gan i dechrau gyda tîm sydd wedi ennill o 2 gêm, y Gweilch. Dafydd, gyd i sôn cyntaf am y gêm yn erbyn y Scarlets a wedyn y gêm ar dydd Calon yn erbyn Caerdydd. So ni wedi fod yn... Mi'n credu mae llwyddiant y Gweilch dros yr wyl yn draddodiadol yn dda iawn a eleni mae wedi bod yn llwyddiannus iawn yn dechrau off yn mynd i Parc y Scarlets. Mae record ni'n Parc y Scarlets yn eitha cryf. Fi'n credu ni wedi ennill 5 allan o'r 6 diwetha fi'n credu. Sydd yn dda iawn. A mae wastad, mae chwarae i ffwrdd yn Parc y Scarlets yn enwedig ar diwrnod San Steffan yn codi ysbryd y ddau ochr. A bod y sgôr 26-19 yn edrych yn agos, o doedd o ddim yn agos i fod yn hollol onest o ran reolaeth y gêm. Yn credu oedd y Gweilch yn o dan reolaeth, hyd yn oed i fod yn o dan pwysau enfawr yn yr 20 munud gyntaf. O dan pwysau mawr o fewn y 22 ac o fewn treian y hunan yn amddiffyn. Ond ar ôl 20 munud, oedd e fel rhyw fath o bawt paffio lle roedd y ffefryn, os licwch chi, yn bodlon derbyn ychydig o pwysau a gweithio mas y strategaeth a wedyn bang yn bwrw'n gyflym iawn ar ddiwedd yr hanner gyntaf ac yn cael 2 cais eitha hawdd i fod yn hollol onest. Yr un gyntaf Owain Watkin, oedd e bron yn bod wedi cerdded mewn y cais, a wedyn wrth gwrs yr ysgarmes symudol wedyn gyda Dewi Lake yn y cefn yn gwirio'r chwarae ac yn llwyddo yn eitha hawdd fanna, heb lot o wrthwynebiad. Felly, oedd y chwarae gyntaf efallai yn ffafrio y Scarlets, ond oedd e yn teimlo bod yr amddiffyn yn gryf iawn ac yn bodlon gyda'r
fath o chwarae. O'n i'n meddwl oedd Owain Watkin yn dda iawn yn reoli ac yn cyfathrebu ac yn just yn cadw cysylltiad pawb ar y tu fas, ar y tu fewn ac yn siarad yn dda iawn. Felly, chymod, oedd y Scarlets byth yn y blaen, hyd yn oed gyda cymaint o pwysau. Chymod, fi wedi cael chydig o stats fan hyn, meddiant y Scarlets 62%. A gan feddwl falle, heblaw am y cais olaf yna, bydde fe wedi bod yn 26 i 12 ar yr adeg yna, a gyda 62% o feddiant a 54% o diriogaeth. Felly o'n nhw ar y blaen yn yr ystadegau yna, ond wedyn yr Ospreys yn gwneud, neu Gweilch yn gwneud 225 tacl yn ystod y gêm, ac yn gyffyrddus yn gwneud y tacl yna, gyda 13 tacl domynyddol, os lygwch chi. A wedyn mae'r Scarlets gyda 88 tacl, a dim ond 3 tacl oedd yn domynyddol. O ran stael y chwarae oedd y Scarlets yn neud, oedd nhw'n defnyddio Anderson, mynd trwy popeth, yn lle cefn y sgrym. Oedd sgrym y Scarlets yn eitha gryf. A oedd nip yn tyc ar adeg, a oedd dim tan y diwedd, y gêm, a Rhys Henry cael ychydig o ffafriaeth gan y dyfarnwr, ond byddwn ni'n dweud byddai'r Scarlets ar y blaen yn yr ardal gosod yna, a falle y llinell ddim yn tanio ar gyfer y ddau tîm, ac yn ffafrio falle y Gweilch yn y diwedd gyda'r Scarlets symudol, ond oedd sylfaen y Scarlets yn gryf, a ddylsyn nhw wedi gallu mynd ar y trod blaen, efallai gyda rhedwyr cryf fel James a Roberts a beth yw'n nhw, Anderson a Douglas, wrth gwrs. Ond fi'n credu oedd e bron o bod bach yn hawdd i ddarllen gan pobl fel Moriarty a Harry Deeves a Watkin a Kieran Williams yn gallu darllen y beth oedd yn chwarae, gan dyblu lan ar Anderson, a rafu'r bel lawr, a dyma'r Scarlets yn trio symud y bel yn llydan gyda bel araf, yn edrych na ceisio ail cychwyn a ennill y brwydr yna ar y llinell tacl y llinell mantais. So, chymod, o'n i bai am y cais olaf yna, oedd e ddim yn rili gêm agos, fi'n credu y sgôr wedi yn hael falle i'r Scarlets. A mae dyn nhw lot o broblemau, fi'n credu. Ar bapur, maen nhw'n tîm gryf, maen nhw'n carfan cryf, ond fi'n credu maen nhw wedi colli lle, colli cyfeiriad ychydig gyda y personel sydd gyda nhw, chymod? Ar di Gweilch, jyst y ffaith nhw wedi cael y point bonus hefyd. Mae hwnna'n pwysig, ond yr canlyniad arbennig o'r dda ar ôl dipyn o ar ôl y gêm yn erbyn Munster i braidd yn siomedig, ond ers hynny maen nhw wedi gwella a bendant, a pan dwi'n ni'n sôn am y gêm nesaf wrach, yn erbyn Caerdydd, oedd llinell wedi gwella a sgrym. Ydych chi'n cytuno? Oedd y llinell yn un diddorol, achos sylwes i bod pan o'n i yng nghanol y cae, ac efallai tua'r treian olaf, ond mewn safleoedd da iawn i ymosod, roedd y llinell 5 dyn yn effeithiol iawn ac yn dechnegol yn dda, yr amseru'n dda iawn. Roedd Smith yn cael ei codi ac yn neidio yn dal y bel ar yr eithaf, ar yr uchaf, ar ben i naid fel betai. Oedd y lifter wedi ystynnu, oedd ei brechu wedi ystynnu, ac oedd yn edrych yn crisp iawn gyda 5 dyn yn mynd i'r blaen a mynd i'r canol. Felly roedd y symudiad a'r cydweithio a cydlyniant yna gyda'r 5 dyn yn ffain. Ond pan oedd yr Ospreys wedyn yn ceisio gyda llinell llawn, llai o le, llai o symudiad, a wedyn dyma oherwydd bod yna 2 pod gyda Caerdydd, ond nhw'n fi'n credu gallu darllen symudiad ni yn y line-out llawer gwell ac yn torri ar draws lein ni. Ac yn nillai yn ennill y meddiant, neu o'n nhw'n torri ar draws llif meddiant ni, a o'n i'n methu wedyn gyrru yn iawn, a o'n i'n methu tanio a chwarae yn ymosodol oddi ar llinell llawn. Na, mae hwnna'n broblem i ni yn symud ymlaen.
Mae llinell y Caerdydd yn dda iawn, sophisticated iawn, a rhywun fel Rory Thornton yn dda iawn yn amddiffynol yn y lein. Ond un o arfau fwyaf effeithiol ni yw y sgarmes symudol o llinell. Sawl gwaith i ni wedi brwydro am cicau cosb yn y canol, bwrw fe yn y cornel, a wedyn Dewi Lake neu Sam Parry yn llwyddiannus iawn yn cael ceisiadau yna, yn gwirio'r chwarae o gefn y sgarmes. Os nad yw llinell llawn ni yn effeithiol yn yr ardal yna, ni'n mynd i colli un o arfau fwyaf effeithiol ni o ran cadw sgôr i fynd drosodd. So mae hwnna'n mynd i fod yn concern mawr i ni yn y Gweilch. Ond, ta waith, sgôr 33-22, 3 cais hwyr gan Caerdydd, a reit ar y ddiwedd pan o'n ni falle wedi blino, ond hefyd, un o'r pethau fwyaf sylweddol fi'n credu yn y ffaith daeth nhw'n nôl oedd y ffaith bod Ciaran Hardy neu mewnwr dyn ni ddim ar cael. Felly roedd gwagleoedd yn y llinell amddiffynol, yn enwedig ar gefn llinell, ar gefn line-out. Lle ni'n defnyddio rhywun fel Ciaran Hardy fod nid y teilgynnau, ond i gysylltu gyda'r teilgynnau dyn olaf yna yn y llinell. A roedd gwagleoedd yna, welon ni both yn mynd trwyddo, a dydi darllen yn berffaith, chwarae'r da iawn, a trwy'r cap yn gweld y broblem oedd gyda ni yn llinell amddiffynol ni. Felly, oedd hwnna falle wedi bod, unwaith eto, helpu sgorbwrdd Caerdydd, chydig yn hael iddyn nhw wedyn ar ddiwedd y gêm, ond y prif pwynt oedd just mor gorfforol oedden ni. Fi wedi sgrifennu ar nodiadau fydd physicality. I ffwrdd o'r llinellau, oedd sgrym ni'n dda, sgrym ni'n dda iawn, gyda nid just Garen Phillips, ond fi'n credu fel uned wnaethon ni yn dda iawn. Chi'n gallu gweld Azerati o dan pwysau yn colli dradau sawl gwaith, a ni'n solid. Felly, dyw e ddim wastad un yn erbyn un, byddwn ni'n hoffi roi clod enfawr i Garen Phillips, fel chi'n gwybod, cyn disgybl ryd Owain, ond mae e yn ymdrech i'r uned cyfan y 5 blaen. Wel, yr 8 blaen, wrth gwrs, ond y 5 blaen sydd yn gyrru, a y props sydd yn dal y pwysau a jyst yn cyniatau'r ail reng i gwthio trwyddo anyway. So, oedd y mannau gosod yn gryf iawn, y blaw am ambell i llinell llawn, fel wedi sydd sgarmes symudol. Roedd y ffaith bod ni wedi ennill y moment mawr gyda troi'r bêl drosodd ar y jackal, neu cadw nhw mas am amser hir iawn yn rhywbeth dda iawn i ni. A o'n i'n meddwl bod ni'n gorfforol iawn erbyn y Scarlets, o'n i wedi cymryd y lefel uwch unwaith eto o flaen torf gartref, oedd yn peth neis. Golles i'r gêm Munster, fi wedi dal anda fe ers hynny, ond o'n i'n gwybod bod oedd y gêm na, fi wedi gweld ers hynny, oedd e'n flat. Oedd yna rai elfennau yn dda iawn, ond o'n i ddim wedi tynnu perfformiad i gilydd yn dda iawn. Yn erbyn Munster, ni mewn i 22 llawer weithiau, ond dod i ffwrdd gyda dim byd. Nath o'n ddim digwydd gyda'r ddau gêm yna dros yr wyl. Felly, oedd y chwarae wedi gyd mor hapus, a wedi cylchdroi y carfan. Nethon ni fe heb yn amlwg Jack Morgan, mae fe wedi mynd nawr, anyway, sa'n gwybod sy'n mynd i weld lot ohono fe, ond i bai bod ni'n ware yn dofwr mewn i falle ebryll mai, yn dibynnu o'r cystadlaethau, falle wnaeth hwnna ddim digwydd, ond o'n i heb Moriarty, o'n i heb Hugh Sutton, chwaraewr da iawn, heb Gareth Thomas, heb Ruben Morgan, Williams, oedd hi ar y fainc. Felly, oedd yna ambell i anaf, oedd chwaraewr wedi dod ymlaen, wedi gwneud yn dda iawn, unwaith eto Harry Deeves yn chwarae'n dda iawn, a mae'r ysbryd a'r diwylliant a'r gwerthoedd sydd yn y carfan, fi'n credu wedi treiddio trwy pawb. Felly mae yna chwaraewyr newydd fel Ryan Smith, Gwilym Evans, wedi dod mewn i'r garfan, pobl fel Cocan y Singer yn edrych yn gartrefol iawn ymlith y garfan. Felly, mae'n edrych yn dda iawn, mae yna lot o bethau i weithio arno, fi'n gwybod, ond mae wedi bod yn bleser, really, cael y tîm yn chwarae o flaen torf mawr, ond hefyd yn palu mewn i'r hen gylynion, chymod? Da iawn, 10 allan o 10, ti ddim yn gallu cael mwy na hynny. Oce, a ni symud ymlaen. Ni'n codi gwydryn o gwyn coch fyna, o Bordeaux i ddathlu dros yr wyl, so. Bod y llawn yn blwyddyn newydd a bawb. Da iawn. Oce, a ni sôn wedyn am y tîm sydd wedi gwella
yn bendant i Owain. Owain, sut mae'r Dreigiau wedi gwneud dros y wyl? Wel, yn bendant mae'r tîm di gwella. Dwi'n meddwl oedd yn diddorol yn y cyfweliad reit ar diwedd y gêm, le oedd Angus O'Brien yn siarad am faint oedd y carfan yn teimlo pwy mor agos oedd maen nhw wedi bod at y canlyniadau yma ers cwpl o wythnosau, bron cwpl o misoedd. Mae'r teimlad o fewn y carfan, mae'n amlwg bod mae ffydd dyn nhw yn tir, a mae wedi dechrau dod, mae wedi plethu chwaraewyr mewn. A mae fe'n diddorol, o'n i just checko'r ddoi tîmau na chwarae yn erbyn yn gyntaf Caerdydd a wedyn yn Scarlet. A mae newidiadau wedi ddigwydd, ond mae wedi bod yn gyson o ran y ffordd maen nhw'n chwarae, ond eto maen nhw wedi newid eu tactegau trio bod yn lot mwy eiddfed yn ei gêm. So, i ddechrau nôl yn y gêm cyntaf, ar ôl doi canlyniad positif yn erbyn Lyon a wedyn Connacht a Lyon. Wel, o'n i'n bron yn siomedig y ffaith, wnaethon nhw just o fewn dwyrnod methu ar mynd flwyddyn cyfan heb ennill. So 364 dwyrnod eithon nhw. Ond wedyn cafon nhw'r buddugoliaeth yna, a o'ch chi'n gweld faint o'r pwysau wedi codi gan y chwaraewyr. A eithon nhw mewn i'r gêm yn erbyn Caerdydd, ac, wel, dechrau nhw mor dda, ond oedd just lot o dim ofn nhw. A chi'n gweld hynny gan chwaraewyr ifanc, a yn enwedig Shea Hope. Mae'r ffordd mae wedi chwarae, a mae sôn ers y gêm yn ystod y hydref y mis Tachwedd, bod chwaraewyr, mae'r talent diflannu a falle ble mae'r chwaraewyr y dyfodol. Wel, yn amlwg i safle, mae dyfnder yn dod, a wedi os ni'n edrych ar y Dreigiau, dwi'n teimlo bod Shea Hope, mae popeth mae'n neud ar un o bryd. Mae egni dy fe, mae y ffaith bod yn dilyn chwaraewyr mewn, mae'n gwybod ble mae'n fod, a oedd oedd wahaniaeth yn y gêm na, o ran yn gyntaf cael y Dreigiau mewn i'r gêm, ond wedyn just oedd bygythiad yn ystod y gêm trwy'r gêm cyfan, le pryd oedd yna, oedd falle rhywbeth mynd i ddigwydd, oedd yna. Ac oedd y chwaraewyr yn bwyd o bant o hwnna, ambell i camgymeriad yn erbyn Caerdydd o Gaerdydd nath elwa'r Dreigiau, ond oedd dal rhaid iddyn nhw wneud y pethau syml, pethau anodd, a bwrw mewn iddyn nhw. O'n i'n meddwl Ben Carter wedi cael gêm dda iawn, oedd fe nath arwain y tackles. Ac i feddwl yn y ail reng, i ni'n edrych yn y ail reng ar hyn o bryd, am bobl i dechrau sefyll fyny a dweud, wel, fi yw'r ail reng nesaf, fel oedd Will Rowlands yn chwarae tua'r diwedd i amser yn y Crys Coch. Mae Ben Carter, ffordd mae wedi chwarae, mae fe'n gryf, falle ddim mor egniol o ran codi'r safon o gwmpas ond o'n i'n meddwl y ffaith oedd fe wedi dod ymlaen, oedd wedi chwarae mor gryf, oedd Wainwright yn amlwg iawn yn ystod y gêm. Oedd dwi'n meddwl, oedd un o'r ddoi sgrym le dechreuodd y Dreigiau mynd yn ôl, ond cododd Wainwright y bêl, ac oedd ei draed mor gloi, mor gyflym, mor gryf, a mae cryfderau, falle ddim rhywbeth ni wedi edrych ar yn hanesyddol, ond oedd yn atgoffa fi lot o Faletau. Y ffordd mae Faletau oedd yn y eiliad olaf, mae Faletau yn hanesyddol hyd yn oed nawr. Dal yn gallu cymryd cam just i creu meddiant neu i symud ymlaen, ond mae Wainwright i dechrau wneud. Ond yn y ond yn y pac yn cyfan, o'n i'n meddwl o'n nhw'n gryf. Nawr, dechreuodd Caerdydd dod nôl mewn i'r gêm, a mae rhaid i ni godi sôn at Mason Grady. Oedd mor egniol yn y gêm. Sa'i wedi gweld cryfder falle fel yna yn erbyn tîm proffesiynol yn y URC, ble mae un chwaraewyr o Gymru yn just gallu bwrw mewn i chwaraewyr a cymryd siwd gymaint o metrau. Nawr, i fi, o'n i'n ffodus oedd Mason Grady allan ar y wing, ar y asgell, achos os oedd e'n redig trwy'r canol, falle bydd mwy o meddiant byth, ond dechreuodd Mason Grady a Josh Adams dangos i dalent yn y gêm, a o'n i'n becso ychydig,
am y sgôr, ond eto fel nath Daf sôn efo'r Scarlett, falle oedd y Dreigiau'n heiddi'r gêm agos fwy na'r Scarlett, ond deithon nhw nôl, falle dwi'n edrych ar y steigau pryd o'n i'n chwilio cyn dod ymlaen, oedd beth i 93% o'r possession dyn nhw yn y 10 munud diwetha, a yn amlwg cefn nhw'r cais yna allan o'r cosp, ond pwysig hwnna, mae hwnna'n eto dangas cryfder y carfan sydd wedi dod ymlaen, chwaraewyr dod ymlaen, ac yn y gorffennol, fel nes i ddweud y tro diwetha yn erbyn Leinster oedd nhw'n chwarae, o'n i'n teimlo oedd Leinster ni fod yn agos yn y gêm, a wedyn cymryd cam i ffwrdd. Ond yn y gêm yma, cryfder yn erbyn cryfder, doi tîm, gemau yn erbyn pobl bod nhw'n nabod, yn lle cwmpo nôl a meddwl, rhaid, dyn ni methu cadw fynd y hwn, jyst ddim y cryfder yn ni. Cadw nhw bwrw ati a cafon nhw'r pwyntiau, maen nhw'n heiddi. 98% actually oedd e. 98% yn y 10 munud diwetha. Ac o'n i'n falch iawn cafon nhw rhywbeth o hwnna. Just o ran Caerdydd, o'n i'n meddwl o'n nhw'n bach yn sloppy i ddechrau'r gêm. Dath y clas allan ohono fe, oedd Dan Thomas yn amlwg iawn yn y gêm, a falle nath e wahaniaeth fyna fel dwedais i Mason Grady, ond o'n i'n teimlo oedd camgymeriadau wedi stopio Caerdydd rhag bwrw bellach mlaen. Ond o hynny wedyn ni, dyn ni'n bwrw mlaen at y gêm Dreigiau Scarlett. Nawr, yn amlwg, gwrando ar Gwyn Jones yn y commentary yn y gêm na, oedd e dim lot i ddweud am y hanner cyntaf. Oedd lefel y sgil yn isel, ond oedd rhywbeth yn y gêm le o'ch chi pallu cymryd llygaeth i bant o'r gêm, yn wedi fel cefnogwr y Dreigiau, o'ch chi'n meddwl, dyn ni'n mynd i edrych hwn, dyw'r Scarlett heb troi fyny. O'n i'n disgwyl ymateg well o'r Scarlett. O'n i'n meddwl, rhaid, maen nhw wedi cael siom gytre yn erbyn y Gweilch, maen nhw wedi gadael ddoi cais weddol soft mewn, a i fod yn onest, falle diwedd y gêm, deithon nhw nôl mewn, falle maen nhw wedi ffindio i ffordd. Ond deithon nhw mewn i'r gêm yma, a, wel, oedd dim syniad i fi beth oedd eu tactegau nhw. Oedd y cicio mwyaf D-point dwi wedi gweld ers talwm. Ond nhw'n just cicio fe heb unrhyw yn chasio, oedd camgymeriadau o ran pwy fysa'n cymryd y cic, oedd lot mawr o just cyfathrebu yn amlwg ddim cweit na. Nawr, dwi'n meddwl taw, yn amlwg mae'r maswr Hawkins, dyw e ddim yn chwaraewyr sydd yn arfer chwarae deg. A mae rhaid cymryd hynny mewn i ystyriaeth, ond mae'n dal penderfyniad wnaethon nhw cadw fynd gyda am rhan fwy o'r gêm. Fyse hyfforddwr falle mwy efo cyd-ymddeimlad i'r gêm yn ystod y gêm yn meddwl, mae rhaid i wneud rhywbeth i newid hwn yn gyflymach achos dyn ni dal yn y gêm i raddau. Oedd e'n agos iawn. Ond wnaethon nhw ddim, so y ffaith dath y Dreigiau allan, yn amlwg mae'r cerdyn coch yn un sydd wedi helpu, a'r cerdyn fel yn dath o flaen hynny. Penderfyniad cywir, o ran safbwynt dyfarnwyr, o'n i'n meddwl taw siom falle oedd un o ddoi camgymeriad yn ystod y gêm le oedd wedi cymryd y meddiant a rafu'r gêm lawr, just o ran, ble dyn ni'n mynd, a o'n i'n teimlo, oedd e mor amlwg taw cerdyn coch oedd e, just wedi cael ei glanhau a wneud yn ystod y gêm, just i ddweud, dyna ni cerdyn coch bwrw ymlaen, yn lle bod e'n eistedd ar fainc a wedyn cael sioc ei fywyd yn wneud. Ond yn ystod y gêm na, eto un o ddoi chwaraewyr nath codi yn amlwg oedd y bachwr ifanc, nath camu fewn yn munud olaf o beth dwi'n cofio, a dath newidiadau oedd Burrows, fe oedd ser yn y gêm hefyd. Boi Castellnydd. Y fe? O, wel, yn amlwg. Nith athletic, boi. Ynddo, so sut mae wedi glanio draw fyna de? Just gweithio'n daled? Wedi bod Lloegr? Llwybr fe oedd, a the boi o dŵr felyn ysgol, a wedyn pan oedd e chweched ath e i Millfield. Ond oedd e'n ser enfawr ymlith i oedran e 1 ar 15, felly gafodd e, fi credu, mae dyddiau caps 1 ar 15 wedi mynd erbyn i Oli Burrows chwarae, ond oedd e dan ddeunaw anyway gyda Cymru, so gafodd e caps dan ddeunaw, gafodd e 8 cap
mewn un tymor fi'n credu, achos oedd y danugen wedi gael ei torri ar draws gan Covid fi'n siwr gyda Oli Burrows, tua 2022 beth fel yna. Ond, so gafodd e 8 cap, ser yr under-20s, ond nath e chwarae lot o rugby bucks prifysgol Exeter. Okay? Ife? A Ie, ma nhw wedyn, wedi o fyna, y carfan mawr o boes Cymru, mae dy ti Chris Chunza, mae dy ti Daf Jenkins, Oli Burrows, ac wrth gwrs, yr un arall yw Dan John, mab Phil John. Ie, So, mae o'n mae'na yna. cynnewyllyn cryf o boes Cymru yn Prifysgol Exeter, a o hynny, mae wedi wared dros Exeter sawl gwaith, ond wrth gwrs, mae stoc y bachwyr yn Exeter yn gryf iawn, Cowan-Dickie, etc. So, bach o colli ychydig o gyfleoedd efallai. Ddim eisiau bod, rhy ddau bod yn trydydd opsiwn mewn clwb. Felly dath yr unig pobl oedd moyn oedd y Dreigiau. Os ych chi'n meddwl amdano fe, mae stoc hookers i gyd yng Nghymru yn y 4 ranbarth wedi bod yn gryf. Mae wedi cael cyfle gyda Dreigiau, ond wrth gwrs, mae stoc cryf gyda nhw fan yna, gyda Cochlin, Elliot T. Pwy'r un arall, mae'n y trydydd un efo. Robert dechreuodd yr wythnos cyn. A dyna beth ni'n meddwl, o'n i'n sôn gynnau am dyfnder yn ambell i safle. Chi'n edrych ar bachwr, chi'n edrych ar scrum half ar hyn o bryd, mae Shea Hope yn amlwg yn chwarae'n dda, ond mae siwr gymaint o dalent na. Back row, mae siwr gymaint o ambell i safle, mae chwaraewyr dal yn dod trwyddo, ond yn y gêm na, mae'n just, odi, dyw e ddim yn gyson o ran, wel, mae'n wych bod gyda ni dyfnder fyna, ond pwy sy'n mynd i chwarae deg? Pwy sy'n mynd i fod yn mynd i codi llaw a gweud, dyma fi, dyn ni'n mynd i ware. Ond yn y gêm na, eto, Wainwright yn gryf, o'n i'n meddwl, Cedi yn dda iawn, yn pryd dath e. Yn Eirian Owain, yna mwy amlwg yn y gêm gyntaf yn erbyn Caerdydd, efo cicio a just gallu twli'r pel o gwmpas y cae, achos mae Dybi yn amlwg yn nabod Caerdydd a mae'n chwarae gêm syml iawn, ond mae fe'n gyson, mae fe'n dibynadwy. A mae Angus O'Brien hefyd, mae bach o grit y fe, dwi'n licio o'r ffaith mae'n chwarae, mae wedi bod o gwmpas y bloc. Just lawer o bobl fach, a chai weld bod ti wedi creu them against us mentality, mae Dreigiau wedi trio cael yn y gorffennol, ond am bynnag yw reswm, mae'n gweithio ar hyn o bryd. So, dwi'n licio Douglas hefyd, mae'n dod bant o'r pan, ac mae'n boi enfawr. A mae'n neud wan, dechreuodd yn erbyn Gaerdydd, a dath ymlaen yn erbyn Scarlet, a o'ch chi'n gweld faint o cryfder oedd yn y pac y Dreigiau yn y gêm ni. So, mae lot o, dwi'n lot i edrych ymlaen i fyny, a fel dwedais i yn y gorffennol, wel, dyn ni dal ddim yn gwybod beth yw'r dyfodol o gêm yng Nghymru, ond dyw'r Dreigiau ddim yn neud unrhyw beth o'r lle gan bod nhw gyd nawr yn troi fyny a maen nhw'n dweud, dyma ni. Dyma ni'r cefnogwyr, dyma ni'r chwaraewyr yma, dyma ni'r fforddwr. Chi'n edrych ar profiad ers fe orffen gyda'r Ospreys, mae wedi bod o gwmpas y byd, a mae'n dechrau'n araf deg creu rhywbeth. Nawr, y cwestiwn mwyaf sydd â fi yw, mae Wainwright wedi bod yn arbennig yn y ddoi gêm. Sut ydyn ni'n gallu wedyn edrych i ffindio'r seren newydd na? Pwy sy'n mas na sy'n mynd i cymryd y lle y person mwyaf amlwg yn y tîm sy'n mynd i cymryd y lle? Mae lot o obaith taw Rio Dyer oedd y poster boy a yn anffodus cochodd yr ail gêm, ond mae angen rhywun na, mae angen y marquee player na sy'n mynd i ddweud, Dreigiau, dyma nhw. Mae'r clybiau eraill efo'r chwaraewyr yna, ond mae angen i ni gael y person sydd yn dweud dyma'r Dreigiau. Ni pachu jyst bod yn gobeithio maen nhw'n ifanc yn dod trwy. A dim bai ar Wainwright, ywch chi'n edrych yr hyn mae'r Dreigiau wedi rhoi allan, fel post ar socials ar Hefyd Tigers heddiw wedi cyhoeddi yn swyddogol yr hyn mae'n digwydd. Maen nhw wedi bod yn parchus, maen nhw'n wedyn yn cytuno ac yn adnabod taw mae wedi bod yna am bron 10 neu mwy, a mae'n heiddi'r cyfle i ymchwilio dyfodol a antur newydd, ond gobeithio, os mae'n penderfynu tyw e ddim yn gweithio, fe ddaeth e nôl i ni yn lle bod yn glanio nôl yng Nghaerdydd neu un o'r rhanbarthau eraill, os mae'r rhanbarthau yna dal i fod. Ond dyna ni'r ddoi gêm, joyous i ddoi yn nhw. Y peth yw gyda
sefyllfa Wainwright, mae Wainwright wedi dod trwy, dyw e ddim wedi dod trwy llwybr Academies, mae wedi dod trwy y Bucks program, oedd yn wario seconds yn Cardiff Met. Chris Davey wedi rhoi wybod i, ffili cofio pwy oedd y ffordd ar y pryd, falle Dean Ryan oedd e, neu cyn hwnna, falle Bernard Jackman. O'n nhw'n gofyn, o'n nhw'n moyn chwaraewr i lenwi y sgwad yn ystod yr wythnos paratoi. A dyma Chris Davey fi'n credu ar y pryd, oedd yn cydlennu raglen rygbi Met, danfon, achos oedd yn boi lleol, Whitehead oedd i clybau, clwb bach. So, mae yna chwaraewyr mas yna, Hugh Sutton, mae fe wedi dod trwy Ospreys. Mae y boi mir a skellwr Scarlets, mae fe Nottingham University oedd oedd wedi dod trwy y Bucks. So, mae yna llwyth o chwaraewyr mas yna. Mae yna boi ifanc yn Dreigiau yn y bryd yn y 20s, rhaid nhw Evan Minto. Mae fe'n good player. Really good player. Ond fi'n credu beth sy'n mynd i digwydd yw, a so wedi clywed dim byd, ond fi'n credu bydd rhywun fel Philo Tio gyda llygaid a rhywun, a'r cynllun yw, o'n nhw'n disgwyl colli Wainwright, achos fi'n credu oedd e'n touch and go 2 flynedd yn ôl. A nath e cadw at y Dreigiau. A fi wedi bod yn meddwl am hwn, ni wedi colli Dewi Lake, chi wedi colli Wainwright. Jack Morgan, fi'n credu, it was going to be a big contract ruler anyway, Jack. Falle, o'n i'n disgwyl falle, roedd fe falle 2 flynedd arall. Ond, gyda Wainwright a Lake, fi'n credu maen nhw wedi edrych ar Thomas Williams, a maen nhw, y ddau na wedi colli mas ar Lion Selection. Lle yn y gorffennol bydden nhw wedi mynd. Gyda tîm weddol llwyddiannus Cymru, bydde Wainwright wedi mynd, bydde Dewi Lake wedi mynd. Mae yna lot o boes da yng Nghymru, falle, sydd ddim yn stand-out players, boes fel Wyn Jones enghraifft. Ath Wyn Jones ar Alliance to i De Affrig, achos gafodd e good solid season yn y Six Nations gyda Cymru, Gatton yn y ffordd i, ond fi'n credu gyda, yn y meddylfryd Wainwright, meddylfryd Lake, falle mwy, pwy a wyr, ond bendant Thomas Williams, bod Cymru ddim yn gan bod Cymru ddim yn llwyddiannus, mwyn i nhw llwyddo i'r lefel fwyaf uchaf posib, sef y llewod, mae rai bod nhw yn y shop window ychydig fwy na just chwarae rhanbarthau a Cymru. A mae hwnna'n, yn anffodus, mae hwnna'n datganed eitha trist i Gymru, achos yn y gorffennol, mae Gweilch wedi cael 5 neu 6 yn y carfan llewod, oherwydd bod nhw'n llwyddiannus yn Ewrop, etc. neu llwyddiannus yn y gemau domestig. Ond fi'n credu mae hwnna wedi bod yn falle chwarae ar y meddylfryd y chwaraewyr mawr ni fel Wainwright a nhw. A pob lwc i nhw. Be mae rhaid i ni wneud yw trystio system fel bod ni'n gallu gael y Wainwright newydd. Un peth dwi'n teimlo, y ffaith mae bobl sy'n mynd i ddod i fewn wedi gwneud gwahaniaeth fel Levi Douglas i sôn amdan, Nisi, Rob Hunt, ti'n meddwl, mae o'n wedi gwneud dipyn o... So gobeithio mae yna dipyn o arian rwan. Y ffaith, fel dwi'n deall, mae'r clwb wedi cynnig yr un fath o bres i Aaron Wainwright i aros yn Casnewydd. Just y ffaith mae wrach eisio'r her gwahanol, mae 28... So, gobeithio, dwi'n teimlo erbyn rwan, efo'r bobl sy'n tu ôl i'r tîm, mae'r gan o'r syniad be maen nhw angen, a fel rhaid chdi'n, bobl fel Minto, mae'n sio mae gan efo dyfodol gret, ond mae'n eisiau rhywun arall i fod i dod i fewn wan, sy'n gallu excitement i'r cefnogwyr. Wel, yn bendant, chi'n edrych just o ran y anafiadau sydd wedi bod. Ni wedi enwi cwpl o chwaraewyr fyna o ran y Dreigiau, Elliot D yn amlwg, tro diwethaf dis ymlaen, o'n i'n sôn am Mackenzie Martin, dod nôl o anaf yn i fod yn chwarae. Seb Davies, dyw'r chwaraewyr yna ddim wedi bod yn chwarae i'r Dreigiau, ond maen nhw dal di, bod yn effeithiol. Ond ni'n licio'r ffaith to, mae sy'n bod y lamini, dath ymlaen, mae cryfder. Y cryfder dath ymlaen. Dwi ddim yn mynd i fod yn gwmpas y cae yn amlwg, ond yn y sgrym, mae nhw wedi bod yn mwy glir, mwy clyfar, mwy benodol. Mae Harry Ackerman yn chwaraewr arall, o dyfodol dy fe o flanau, a mae'n amlwg, gaiff e cyfle i chwarae. So, mae lot mwy, llynedd, flwyddyn cyn, blynyddoedd cyn,
oedd dim y chwaraewyr, dim y enwau yma, oedd yn rhoi bach o ysbrydoliaeth i'r tîm. A dwi'n meddwl mae falle y ffaith bod nhw wedi cyhoeddi bod rhanbarth yn yr ardal mynd i fod yn priority wedi roi'r hyder i'r chwaraewyr yma yn dweud, wel, dwi'n mynd barod, mae rhaid fi gweithio i aros yma. Ie. Chi'n gallu roi hwnna mas o'r equation fan hyn, bod y chwaraewyr yma yn dechrau edrych, maen nhw'n meddwl, o, mae Wainwright i mynd, mae Dewi Lake i mynd, mae Morgan i mynd, maen nhw'n meddwl bod chei fi yn y tîm, mae rhaid i fi dechrau fod yn proffesiynol, yn amlwg, a gawn ni weld sut mae'r dyfodol yn troi allan, ond o ran hynny, sy'n siŵr os chi moyn sôn am y Scarlett, oedd yn amlwg, o'n i'n teimlo... Ie, be sy'n mynd ymlaen fan'na? O'n i'n teimlo'n dris dros pil pob tro oedd y camera yn mynd lan at y fel yn y stadiwm, ond ie, o'n i ddim. Mae'n anodd. Os yna unrhyw obaith yn nhw? Beth sy'n digwydd lawr yn Llanelli? Y broblem fwyaf fi'n credu sydd gyda nhw, a mae yna lot o bethau yn deillio o'r un peth. Chi'n dod nôl i ffaith, mae'r man gosod nhw'n okay. Mae dyn nhw'n chwaraewyr sydd yn beryglus o amgylch y cae. Mae dyn nhw unigolion sydd yn sireni yn eitha dda. Garth Davies yn dda iawn erbyn Caerdydd. Ond mae popeth fi'n credu yn deillio'r ffaith bod y maswr yn broblem enfawr i nhw. A fi'n hoff iawn o Joe Hawkins, ac i fod yn hollol onest, fi'n credu bod yn heiddiannol yn chwarae dros Cymru fel canolwr mewnol. Ond mae hwnna'n mynd i bod y pwnc trafod nawr dros yr wythnosau nesaf, sut mae e'n mynd i gallu camu nôl mewn i Crys Cymru os mae wedi bod yn chwarae ddim yn effeithiol iawn fel maswr. A mae'n atgoffa fi mewn ffordd yn yr un fath o sefyllfa nath Gatlan roi Ben Thomas yn y sefyllfa yna. Amser hyn llynedd neu 2 flynedd yn ôl. So, fi'n credu mae'r broblem yn enfawr, ond y broblem fwyaf os ych chi'n meddwl amdano fe yw mae rhaid chi cwestiynu beth oedd y recrwtio, beth oedd syniad y recrwtio yna, pan oedd Costello gyda chi, a yn yr Ospreys, mae dyn ni Dan Edwards, mae e'n mynd i gael galwad gyda Cymru, mae rhaid i Jack Walsh ware maswr wedyn. Beth os mae Jack Walsh yn gael anaf wedyn? I ni mewn picil. Ond o leia bod 2 gyda ni. Wel, beth os mae Costello a Dan Edwards yn benni lan yn Carfan Cymru? Mae rhaid yn wedyn dibynnu ar Carwyn Leggett-Jones sydd yn y 20s. A mae fe'n ifanc am yn y 20s. A dath ymlaen. Fe dath ymlaen yn... Fe dath ymlaen, right? Na i fod yn hollol onest, right? Fi wedi gweld y boen yn chwarae am cwbl o flynyddau nawr, a mae fe'n talent. Mae dy fe lot o ddoniau. Ond i roi fe yn y sefyllfa yna gyda 15 munud i fynd yn meddwl, hang on now. Chi'n lle roi e mewn ar ôl 55 munud i ddweud, go on boy, have a go, I back you. Neu chi'n dweud, ti'n meddwl beth, don't worry about it, today's not your day, mae rhaid i Hawkins cymryd y heat am y gêm hyn. Ond o roi fe ar y cae na fanna, it's like, a wedyn chi'n gallu gweld, right, a oedd un adeg, fi'n credu taw y cais ola fod pan nath y bel mynd ar y llawr, gafodd y cais i stop fi'n credu, ond oedd Max Page yn dod tu ôl cefn y boi sydd ar y tip, a y funud olaf, nath Max Page edrych ar beth oedd y cysylltiad gyda'r outside backs. Nath y cymryd llygad off Carwyn Leggett. Nath Carwyn Leggett tynnu'r bel nôl, a Max Page ddim na. A 2 chwaraewr ddibrofiad yn ceisio rhywbeth, ddim yn rhy gymleth, ond ceisio rhywbeth o dan pressure, ac roedd, ar y pryd na, oedd y momentum i gyd gyda Dreigiau, a just yr adeg bach na sdim angen ti becso am pwy bynnag sy'n mas fan nawr, job ti fan hyn, mi ddaw nhw draw gyda'r llif anyway. A nath just edrych lan, a Leggett i tynnu'r bil, a dde hanner cam i ffwrdd. A nath y bil ar llawr, oedd e'n edrych fel bod Leggett wedi taflu fresh air pass, ond dyle bod Max Page wedi cymryd hwnna, ond 2 boi ddibrofiad fanna. A yn anffodus, mae recrwtio'r Scarlett fi'n credu wedi costio nhw trwy beidio cael rhywun fel dy BS sydd yn y Dreigiau. Stalwart sydd mynd i wneud, fi'n cofio, blynyddoedd yn ôl, gyda'r Galacticos, oedd Sean Conner gyda'r Ospreys. Oedd e'n briliant, achos oedd e'n
oedd e beth yn mynd i wario i Gymru, ond oedd e'n really good pro. A dyna beth sydd angen i chi yn y carfan. Mae rhaid i chi cael... Pwy oedd y boes o Loegr nawr oedd Rosberg gyda boi Northampton? O. Anyway, fe. Right? Yeah. So, mae angen chwaraewyr fel... Yr un ffordd, mae Walsh nawr yn good pro, stalwart, sydd wastad yn mynd i fod 7 allan o 10. 7 allan o 10. Chymod, beth yn mynd i colli reolaeth o sefyllfa, wastad yn mynd i gadw llif y gêm, cadw cysylltiad, cadw cyfathrebu. Ti'n ma, rhywun hen ben yn y sort of the Rhian Molby of football, like, trod ar y bel, gadael i pawb arall i symud, a wedyn just pigo mas y passes cywir. Wel, ie, am faint oedd Kerry Sweeney fel yna, hefyd, tua dim i garfa. Just y chwaraewyr oedd y gwmpas y chwaraewyr ifanc. A fel ni dweud gynnau, dyma nawr mynd i fod am cyfnod anodd. Mae chwaraewyr o fewn y Scarlet sydd yn allweddol i'r tîm sydd mynd i gael galwad i wario dros Gymru, a wedyn ble mae hwnna yn gadw nhw. Mae Peel di fod yn onest, mae llaw efo ni, mae'n dweud mae rhaid i ni wneud rhywbeth wahanol. Chynedd, oedd yn amlwg o'n nhw un o'r garfan, wel, nhw oedd yr ambell gorau. So mae rhaid bod, ni methu falle neidio mewn i dweud mae rhywbeth yn bod efo ffordd mae Peel yn neud pethau, ond mae beth yw'r cynllun, beth yw'r plan tu ôl y plan. Well, Stephen Myler, dyna'r enw fe, Stephen Myler, ie. Anyway, so allan o hwnna, dyw'r game plan a mae'r steil o chwarae ddim yn llifo. Okay? O ddi ar 10. Mae Gareth Davies yn anhygoel o ran, mae'n athlete, mae'n warrior, mae'n gryf, mae'n gyflym, mae'n cystadleuol, ond dwi ddim y fath o mewnwr sy'n gallu lliwio chwarae yn gelfydd, reoli'r gêm a rafu pethau lawr pa mae angen. Mae Gareth Davies wastad y fath o chwarae sydd angen cyflymu tempo trwy'r amser a chwarae ar yr edge yna. Sy'n gret, ond os mae Costello fel 10, gret. Ond gyda rhywun sydd angen falle chydig llai o pressure, dwi ddim yn credu bod y partneriaeth yna cweit yn gweithio ar hyn o bryd. Fi'n teimlo dros Hawkins, achos fi'n credu bod yn boi really talentog, a fi ddim eisiau hwn i fod yn episod arall lle ni'n edrych nôl a meddwl, craici, pe bai wedi just mynd i wario 12 rhywle, bydde fi wedi bod yn well off. Mae disgyblaeth y Scarlet sydd bod yn warthus, gyda nhw 2 cardiau yn erbyn ni y Gweilch, wnaethon nhw ilio 35 kick-osp yn erbyn y Scarlets, yn erbyn y Dreigiau, sori. Chi'n gallu bod All Blacks, os ych chi, neu South Africa, os ych chi'n ilio 35 kick-cosp, chi ddim yn mynd i ennill gêm. Achos chi wastad yn mynd i fod yn cael eich martio nôl rhyw ffordd. A methu kicks yn ystod y gêm. So, o na degau fel wedys ti taw, oedd hwn ddim gyd ar y dreigiau, oedd lot yn self-inflicted wounds dy'r Scarlet, ond fel o'ch chi'n sôn, pwy oedd yn sefyll allan, pwy oedd yn dweud, right, on me, dilynwch fi fan hyn, right, sut ydyn ni'n mynd i codi'r safon, codi'r tempo, a dwi yn teimlo dros Hawkins, o'n i'n gweld, mae gynna fe y berig yw, fel dwedais ti, bod nhw'n gweld rhywbeth yn dyn nhw. O'n i'n meddwl yn y commentary o'n nhw'n sôn am y ffaith bod dadl rhwng Cymru a'r Scarlet ym mha safle mae'n mynd i chwarae, a di hwnna ddim yn adlewyrchu da iawn am y Scarlet Cymru na i'r chwaraewr, achos be mae fod wneud. Chi'n gweld bod Ben Thomas yn cryf yn y gemau dros y Nadolig, achos bod hyder dy fe taw canol o rhywun. Ac oedd ambell i linell nath e torri yn erbyn y Gweilch, oedd safon yn amlwg. A chi'n gweld, dyma'r Ben Thomas i ni wedi dod i'r arfer. So gobeithio daeth cryfder o hwnna, mae'n angen i roi braich o gwmpas ysgoedd Hawkins yn dweud, right, dyma'r safle, dyma ni, nid squad player, ti yw'r 12 gorau. A just back him, a dyna bach o bethau sydd, chi'n pryderu achos mae'n talent. So chi moyn rhywun gwastraffu'r amser, gwastraffu dalent a bod ni'n cochi fe, a mae'n just diflannu. Ond, o'n i ddim... Credu bod nhw'n gweld fel, mae'n amlwg bod nhw wedi arwyddo fe fel maswr. Byddech chi
Johnny Williams, Roberts, James a Max Page fel canolwyr. Mae yna boi ifanc yn dos yn y 20, mae Carwyn Leggett yn amlwg, ond mae y boi arall na, fe Price yw dath ymlaen yn hwyr. Ellis Price, chymod, fel project unwaith eto, ond mae fe yn ifanc, y boi academy yw fel Carwyn Leggett. Felly, mae'n amlwg maen nhw wedi arwyddo fe, a dechrau'r trafodaeth oedd ni'n gweld ti fel maswr. Bydde Joe Hawkins ddim yn, bydde ni'n meddwl, bydde fe'n dweud, OK, fine, fi'n mynd i roi go arno fe fel maswr. Mae'n boi talentog fel 12, fel 12. Mae'n gallu cario, mae'n gallu taclo, mae'n gallu cicio, mae'n gallu pasio, yn hyfryd. Mae'n chwaraewr talentog iawn. Dwi ddim eto wedi gweld yn chwarae deg. Fi'n mynd credu nath e chwarae deg i 20s chwaith. Fi'n cofio fe'n place cico. Fi'n cofio ennill gêm yn erbyn Eidal gyda cic o'r hanner ffordd. Ond nid fe oedd y maswr yn y 20s yr adeg yna. Fi'n credu taw Dan Edwards a Ben Bennell oedd pobl fel yna, chymod? Wel, dwi'n edrych yn fe, ni'n meddwl pob tro, yr unig maswr dwi wedi gweld o ran yr un ffram, ti'n cofio Luke McAllister, mae'n ei coesau fe, y ffordd mae'n di adeiladu ei hun, mae'n amlwg, i fi, neu unrhyw un sy'n gwylio, chi'n meddwl, mae'n rhaid bod hwnna'n canolor hwnna. Mae fe'n mor gryf, mae'n mor nerthol. Ond falle dyn ni ddim yn gweld hwnna, achos mae hyder ddim cweith le fel sy'n fe fod. Falle, cwpl o gemau nawr, os gaeth fe adel allan o'r garfan sydd yn chwarae i dros Gymru, neu fe adeiladu bach o momentum, ond wedyn ni diw'r dalent ddim o gwmpas i chwarae yn ystod y gemau yna. Y peth yw hefyd, o'n i yn gweld, a falle nid mater pil yw hwn, ond falle rhywbeth sy'n digwydd ar y cae, ond oedd y sgalat yn mynd yn llydan yn gynnar iawn yn yr meddiant nhw. Oedd hwnna ddim yn gweithio achos oedd e'n hawdd i, yn enwedig i hawdd i bobl fel Kieran Williams a Watkin, i just wneud nice soft drift yn y push, chymod, mas, a wedyn just cadw nhw i ffwrdd, a wedyn roi ryc ar yr gyrion, a wedyn oedd lled cae cyfan wedyn i wneud nice blitz. So mae'n ffordd effeithiol iawn i amddiffyn, dyw e ddim yn ffordd effeithiol iawn o ymosod, gan ystyried bod boes mawr canol cae fel Johnny Williams, gwybod anaf fi gyda Johnny Williams ar y bryd, ond boes fel Eddie James a Joe Roberts, boes really da, really cryf, ond oedd i amseru nhw yn cario'r bel yn wael hefyd. A nhw ddim yn tanio redig ar garlam yn egniol, a mae Eddie James yn boi enfawr. He's a lump. A mae angen rhoi cyfle i fe i chwarae ar y drod blaen i wneud real damage yn erbyn pobl, achos mae fe mynd i fod yn chwaraewr ardderchog, ond ar un o bryd, maen nhw'n chwarae ar y trod cefn, maen nhw'n chwarae gyda bel araf, a dyn nhw ddim, dim byd yn cael ei tanio ac yn amseru'n gywir fi'n credu i gael y gorau allan o'r chwaraewyr hyn. OK, gan i symud ymlaen chydig bach, os sticio chdi. Gan i just so i orffen ni troi am y cystadleuaeth Ewrop. Ni dechrau efo'r Caerdydd gartref i Racing 92 Prynhawn Dydd Sadwrn yn Cwpan Her. So cyfle wrallu Caerdydd a ateb yn ôl ar ôl colli'r erbyn Gweilch, ydych chi'n meddwl? Mae'n dibynnu ar sut mae Racing yn gweld y gêm ac yn cyfeirio at y gêm os licwch chi. Siarades i y cwbl o chwaraewyr Caerdydd ar ôl y gêm. Maen nhw bach yn sioct, really, gyda y lefel o gorfforol a hefyd y dwysedd oedd yn y gêm. A o'n i'n meddwl, wel, os chi'n sioct bod darbi yn llawn tân, beth mae'r paratoiadau wedi bod, beth ydych chi'n disgwyl? Mae yna sawl peth negyddol yn erbyn y Gweilch wedi bod. Chi'n chwarae yn y brewery sy'n llawn.
ar cae gwair, Mm. a chi'n disgwyl i bobl i ddweud, croeso Caerdydd, dewch chi chwarae rygbi. Chymod? So, fi ddim yn, fi'n credu falle bydd creithiau fi'n credu gyda Caerdydd. A mae lan i nhw nawr, sut maen nhw'n ymateb. A fi'n gobeithio. Chymod, o'n i'n gael yr un trafodaeth Gweilch yn erbyn Munster. Chymod, fi'n gobeithio bod hwn wedi brifo Caerdydd a wedi cwestiynu ei gwrwyaeth, os licwch chi, chymod. A dyna sut mae angen i nhw ymateb nawr. I feddwl, mae pobl yn dweud bod ni'n soft, pobl yn dweud bod ni ddim wedi cael galed, copo gyda, chymod, brwydyr. Wel, mae cyfle gyda ni nawr o flaen cefnogwyr ein hunain. Fi'n siŵr bydd Caerdydd yn llawn, mae'r cefnogaeth cryf dyn nhw yn y dinas. Felly mae e'n rhoi cyfle enfawr i nhw. Ond fi yn becso tyma bach bod nhw wedi colli ffordd ychydig. O'n i'n disgwyl mwy o ddiwrth pac Caerdydd. A oedd y lefel o gorfforiaeth nhw ddim yn unrhyw yn agos at lle dylse fe fod. Dath y gorfforiaeth. Rhaid nhw ymateb nawr. Dath y gorfforiaeth yn y cefnwyr, o'n i'n meddwl. Ie. A ti'n gwybod beth? Yn y channel llydan na, nes i dweud fi credu, nes i texto ti Nick yn nghanol y gêm. Ni'n stryglo yn y 13 channel fan hyn. Achos o'n nhw'n gallu stopio ni ar y tu fewn, checio ni ar y tu fewn, a yn anffodus i Ciaran ac i, beth yng Ngalw, oedd rhaid i nhw, bach o treading water, oedd rhaid i nhw marcio 3 neu 4 person yn symud mewn cyfeiriad gwahanol. A oedd yr edges dyn nhw, bach o gyflymdra. A Ben Thomas di chwarae'n really dda. Ond wedyn, o gwmpas fe wedyn, Harry Miller di chwarae'n dda iawn, bach o pace, nath i'n break briliant ar y diwedd, boi arall Lwyd Owain. Ond oedd yn anffodus, oedd o gwmpas y chwaraewyr yna ddim wedi clicio. So mae lot yn nhw i weithio arno, fi'n gobeithio nhw tanio a pwynt i brofi. A mae e wastad yn cyfle pan mae chwaraewyr tîmau Ffrainc yn dod draw at ni. Yn enwedig yn y cwpan her, nid y cwpan pencampwriaeth. Aros efo cwpan her te, Dreigiau wedi stryglo chydig bach ar y ffordd, yn bendant allan i Gymru. Maen nhw'n mynd i Benetton, Treviso. Dwi'n meddwl, be ydych chi'n disgwyl, Owain? Wel, mae'n rhaid bod hyder y tîm na. I mean, yn amlwg, dwi'n rhaid gweld bydd hi'n gêm agos, ond yn gwirionedd, byswn ni'n disgwyl i Benetton bod nhw'n rhy gryf. Maen nhw wedi chwarae'n dda yn gytre, maen nhw uwch ben y Dreigiau yn y gyngrair, a maen nhw bach yn gryfach gytre. Y gobaith yw, sydd wedi gweld y tîm sydd gyda ni, a mae hwnna'n mynd i dylanwadu sydd ni'n chwarae. Sy'n lot o anafiadau, falle os daeth un y ddoi nôl, o Rio Dyer, oedd yn amlwg falle ar yr asgell ac ati. Os gallwn nhw ddod allan o hwn efo pwynt bonus, rhywfaint o wneud cadwyn agos, ond falle daw just symptom o fod yn cefnogwr y Dreigiau yw hwn, bod fi'n disgwyl y gweitha. Falle ddylsai troi gwmpas nawr meddwl, wel, dyn ni wedi ennill 3 gêm allan o 4, dyn ni wedi sgori ceisiau, ennill pwyntiau bonus ceisiau yn y gêm yna, Connacht ac yn erbyn Scarlett. Falle deith rhywbeth, falle, sa'n credu bod Benetton di chwarae. Mae'r Coliseum, mae'r Cauldron, mae'r tîm o'i Cymru di chwarae mewn yn y pethefnos diwetha, falle mynd i helpu Sbardino rhywfaint. Maen nhw wedi chwarae gemau gorfforol, gemau sydd yn, mae lot, it matters, nag yw e? It matters. Maen nhw'n gemau sydd yn hanesyddol ac yn hyn o bryd yn sgil y bethau sy'n digwydd yng Nghymru. Mae lot i'w wneud. So falle mae nhw'n dod mewn i'r gêm mwy battle-tested na Benetton, sydd wedi chwarae gemau yn amlwg, ond falle ddim gemau i'r un safon. So, os ni'n disgwyl gweld a gobeithio bydd nhw'n gallu mynd ati yn y pac. Mae pac wedi bod yn gryf, reng flan, lot o newidiadau nôl ymlaen, ond mae dyfnder yna, a gobeithio gallu nhw ryddhau
bach mwy o'r cefnwyr, achos nhw'n i dibynnu at gêm cicio uh, yn y gemau dros Nadolig, a gobaith fyna. Ond wedyn ni ar ôl hynny mae Newcastle. Nawr, dwi'n gwybod bod nhw'n gwecha, ond mae lot i edrych mlaen fyna. Dyn ni yn edrych dylsyn nhw targedu y gêm Garw. a meddwl, right, Newcastle getre, dylsyn ni gael hwn. So, mae hyder dy fi, ond falle mae'r realism na dal yn tynnu fi nôl rhywfaint. Ond edrych ymlaen i weld sut maen nhw'n mynd ati. Mae hyder yn bwysig iawn yn rygbi, a fi'n credu mae'r ysbryd, mae ffilo tia a Owain wedi meithrin. Fi'n credu, a danlydiad, fi'n credu mae nhw wedi ffindo rhywbeth, fi'n credu. A cwbl o flynyddau nawr, ni wedi bod yn crafu pennau am y dreigiau, a gyda dyn Ryan, Bernard Jack, mae'n chi'n gallu pwynt o busat ar y ffordd, dwi ddim wedi mynd yn iawn, pwyntiadau gwael iawn, ond gyda beth yng Nghalw Flanagan, Flanagan, yn anffodus yn gadael, ond nawr gyda ffilo tia, fi'n credu chi'n gweld nawr beth yw potensial y dreigiau, gyda tyma bach o hyder, a fi'n gwybod bod dim, does dim ser gyda chi fel Wainwright, ond pan ych chi'n ystyried y fath o berfformiadau sydd wedi bod, fel yr Ollie Burrows, Boi Richards ar asgell, fi'n hoff iawn o Dai Richards, boes ifanc wedyn yn dod trwyddo, fi'n licio Westwood hefyd, fi'n gobeithio cael fe cyfle. So mae'n a lot o bositifrwydd o gwmpas y dreigiau, a they're a team that means a lot to each other, chymod? A fi'n credu mae hwnna wedi dod trwyddo leni, a mae rygbi yn bwerus iawn fel yna. You know, it's the sum of your parts, like. Wel, maen nhw wedi meithrin ni hynny, a chi'n edrych nawr yn edrych cyn heno, a chi'n gweld bod, dwi'n fath i ti wedi sôn am Lydiat. I weld Lydiat tu ôl y pist yn gweiddi, oedd e'n byw pob tacl. Mae'r siwr gymaint o egni yn dod allan o fe, falle Patchell tu ôl ar y maes ymarfer, a'r ddoi na, falle byd nhw'n rhan o garfan Cymru o ran yr fforwyr, falle byd nhw ddim, o'n i ddim, ond y ffaith bod nhw'n bwydo mewn yn effeithiol, mae Lydiat yn amlwg. Mae fe newydd dod allan o chwarae, mae fe nabod y clwb, mae'n nabod y chwaraewyr. Mae lot o bethau da. Mae tia... Ond nhw'n sôn yn y commentary, wel, achyn ni dychmygu bod y paint yn dod bant o'r walydd. Sa'n gweld e fel yna, very astute yn edrych. A mae'n gadael i lieutenants fe wneud ei waith, a mae fe bron o bod yn sefyll uwch ben. A mae yn y gorffennol, mae gynnu fe hanes le oedd yn chwaraeo'r gorfforol, chwaraeo'r byth yn wedi ynafu. Dwi'n gweld bod lot o syniadau mae'n rhoi pwer i'r pobl o gwmpas, a falle fel dweud y daith hwnna at ei gilydd na. Maen nhw'n mynd tramor, maen nhw'n mynd i'r Eidal, let's do this, in and out, smash and grab the Italian job, fel maen nhw'n dweud, a gawn ni weld. Os di symud wedyn i'r Orllewin Cymru, ddim yn unrhyw haws i Scarlett, neu'r tîm, high-flying tîm o Frank Paul yn cyrraedd yna. Os bod rhy bell eto, neu a gobeithio just cael well perfformiad, beth ni gallu disgwyl gan y Scarlett a dydd Sadwrn? Wel, dyw problemau mawr nhw ddim wedi diflannu nes bod ni'n gweld rhywbeth gwahanol, rili, fe. A fi'n mynd i dod nôl at y sefyllfa maswr yna. Mae angen efallai bach o reset efallai gyda'r blaenwyr. Mae rhaid i nhw roi fe bach o armchair ride, fel bod yn gallu chwarae gyda llif, gyda hyder o'i flanau. Hawkins, wrth gwrs, fi'n siarad am. Ar bapur, chi'n edrych ar pac y Scarlets, a chi'n meddwl, waw, chymod. Mae ydych chi 2 reng flan, cryf. Mae ydych chi bobl fel Jake Ball, Sam Lawsey, pan maen nhw'n chwarae'n dda, mae'r Scarlets yn chwarae'n dda. Mae Cloud, y boi Anderson yn chwarae'n dda iawn. Fi yn licio Douglas, bod i disgyblaeth falle wedi diflannu ychydig, ond mae yna digon o dalent yn y sgwad na, a maen nhw'n
maen nhw wedi gadael un lawr ball dros yr wyl, fi'n credu. Bod wedi curo Caerdydd i ffwrdd, Delse hwnna wedi fod yn springboard i nhw rhyw ffordd. Ond wrth gwrs, yn credu dechreuodd cost o y gêm na, na fydde pigol anaf yn y gêm na, falle, neu ydw i'n awyr, yn siwr. Ond, mae popeth fi'n credu yn cydbwyso ar sefyllfa'r maswr. Mae rhaid i Hawkins cam i lan a profi fod e'n heiddiannol fel maswr yn y tîm ac yn yr cyfundrefn. Ac i gêm olaf, amser cinio, dydd Sul, yn yr Eidal eto. Mae Gweilch yn weld ar Sebra yn Parma. Owain, ti'n gallu gweld buligoliaeth efo pwynt bonus arall i'r Gweilch? Sa'n gweld pam na, ie. Os mae hyder yn uchel, y ffordd maen nhw'n chwarae. Sa'n siŵr da os mae anafiadau wedi gwella o ran Hardy nawr a falle bydd mwy o dyfnder achos dwedwch chi, oedd hwnna wedi ffeithio tactegau nhw yn y gêm, o'n nhw bach yn pryderu am faint o nhw'n gallu twli at Caerdydd yn ystod y gêm a o'n nhw'n falle dal nôl na adl Caerdydd nôl yn y gêm ei hunan. Ond o ran y pac, o'n i'n gweld cryfder fyna, o'n i'n gweld o Dan Edwards yn... Dwi'n licio Dan Edwards, mae'n gallu rhyddhau y chwaraewyr o gwmpas e. Os nag yn nhw'n dod allan o'r gêm yma gyda pwynt bonus, bysyn ni'n tybio bod nhw wedi siomi, a fel na ddylsyn nhw fod. Fel na ddylsyn nhw'n mynd mewn i'r gêm yn meddwl, ni wedi dod allan o'r Nadolig, ni wedi mynd trwy gêm yma, a mae rhaid ni dechrau meddwl taw ni yw. A dwi'n licio Mark Jones, mae'n sôn am, he says it as it is. Dim yn greisydd dy fe, dwi ddim yn gorgymlethu pethau ac ai weld bod y chwaraewyr yn yr Ospreys yn gwerthfawrogi hynny. Mae dactegau fe wedi gweithio hyd yn awr a mae wedi gweithio o gwmpas yr anafiadau yn y garfan a dyn ni'n sôn am y Scarlett yn cael anafiadau ei hunan, ond dyn nhw ddim wedi ymateb fel mae'r Gweilch. Felly gobeithio gawn nhw gêm dda allan ohoni fe a maen nhw'n gallu adeiladu a mwy o chwaraewyr yn codi law am cyfle dros Gymru yn y dyfodol hefyd. Greit. O, dyna fo, pob lwc i pob tîm, a dyna ni ar gyfer heno. Diolch i ti, a Dafydd. Diolch yn fawr, boys. A diolch yn fawr Owain hefyd. Greit, a gobeithio iddyn ôl wythnos nesaf. A diolch yn fawr eto i pawb ar gwrando. Os ti wedi mwynhau, neu di rannu efo rhywun, neu dweud am y pod, a gobeithio bydd pawb yn gallu mynhewch ei rygbi dros penwythnos. Hwyl fawr i chi gyd. Diolch yn fawr, hwyl fawr. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.